2025 kum, June tha ni 13 ni, Nipi zawng ni nga ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun, Peter khatna a lian 5 a no 6 pan 11. Pathian i thahatna khutnuai ah kiniamkhiak vun. Tua hileh ama i hun pha hong tun ciangin ama in hong lamto tuh hi. Ama in note hong thinnuam maw ahi kom, na thinnimna theampo ama ap vun. Pilvang vun a, encik vilvel vun. Na ngalpa duaimangpa sia a vallup tu khat po zong a, a hawk topi tawh kibangin na kimkot ah hong vak kawkuai hi. Na upna sungah kip un a, ama na nal vun. Bang hang hiam cihleh leitung theampo a om na thu uppuite zong a kibang ngimnate thuak hi. Ahi hang tawmvei na thuak zawh uh ciangin Khrist tawh pumkhat hihna tawh ama i a bo maw minthanna nga tu a hong sam thuthiamna theampo i Pathian ama mama in no hong cialcingsak tu a, kipsakna, thahatna le bulkhona hong pia tu hi. Ama tungah vangliatna om tawntung ta hen. Amen. Na ngalpa duaimangpa sia a vallup tu khat po zongin a hawh topi tawh kibangin na kimkot ah hong vak kawkuai hi. Peter khatna a lian 5 a no 8 pan 9. Upna sung khotah ding. Kum bosa hun khat lai, nasep ka paina meiliang to tuin lamsiau a ka pai laitah, nupi khat in a ngilo tuah mama ui khat kai-in kei masang ah hong pai hi. Uikhuaite tawh khangkhawm ka hi kom, nganhingte ka kita ngei bua a, ahi zong hi ui in hong tawng nuam tuah hi. Hong nai va ial ciang hong ngal in hong na a, nuisan lel tuin ka hanciam hi. Ahi zong ka kung ah hong leng a, ka cih au hi. Kamphatna tawh bangma hong law thei bua hi. Bang hang ziam cihleh kei hong ban zo ngawl hi. A tonu in a khaukhina pan len hi. Hih bang a lauhuai khat ka tawhna in Jesu thu umte a tu thu khat hong phawhsah a, Satan zong kikhi ka le ama hun i pia le hong sim tuin hong pang nginge hi. Peter khatna sungah sawltakpa Peter in hong sonkholna ah na ngalpa duaimangpa sia a vallup tu khat po zong a, a hawh topi tawh kibangin na kimkot ah hong vak kawkuai hi. Ama hawh in hong ngal in hong leng in i launa tu hong tawng a, launa tawh zawcip tuin hong pang hi. Ahi ta zong eite in i upna sungah kho a, ama i nal hi. Na ngalpa in hong tawng ahi bawle hong ze-et ciang ama sia Jesu tawh kisonte thei ngawl hi. Jesu tungah i ko thei a, ama in hong hu tu hi. Ama mama in hong cialcingsah tu a, kipsahna, thahatna le bulkhona hong pia tu hi. Tha sung ngalsimna na thuah ciang eite in launa sangin upna i teelzaw hi. Bang hang ziam cihleh Jesu in eite hong ompui tawntung hi. Na ngalte i hong lauthawnna le hong ze-etna na thuah ciang koi bang thuhkih tu ni ziam? Koi bangin tha ngaldona sungah Christ bulphu thei tu ni ziam? Ka it Jesu awng, a hahsa bel ze-etna ngawngawn sungah nong ompui hu in lungdam ing.